falei, não tá fudido. Coach. Cem cip öttür. Ha? Üzme istel ki. Ya şun çakşılsa bu lavu cey bu boyu. Öz aldım satır albayt da şunay. Ardın kutlarını işlet albayt. Çalıp çat. Ақырма пісің алдың құттарымен тұрады бірақ. Төрт күн болды емес жүрезін апыт. Құтша майрықты олған ма егіз болды ба? Бетенларлар қандай қыса олып мұны? Жай бол бой ба?